Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 12 tarík Ogos 2024, cómbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Bangladecór zobinor uore noiya Prime Minister uçí aiccé dé íbaré elan Rohingyar activist ókkolor. Arkanor Modhu cóoror 5 lombor maháldar tákedde Rohingya ókkolore Mog bagir hámla, céc bíc lutfat. Arkanor Búdirong cóoror Sindong hóde énnanottún becá-becí Rohingya ókkolore dóri leigiyói Mog bagiye. Bormar militari ókkolottún din bodin NUG ye gáñthi ókkol kobza gorí farer hoiyé NUG r toitta presidente. Hóboror tofsil. Bangladecór zobinor uore toitta Prime Minister ehónor thaimor mazé óiyoré aiccé dé Dhaktor Muhammod Yunus hóde yagguáre dec duniyat asé dé Rohingyar torfóttun elan gorí aiyédde Arkanor decóitta Rohingya ókkol kemot asé dé ítararé cántir torof loiyóre sólibar babote eddó, endilla Bangladecót foóñsar goi dé Rohingya ókkolor babote eddó, Rohingyala bálayi sinta gorí zaibolla buliyóre Rohingyar activist ókkolor torfóttun Bangladecór interim governmentor Prime Minister Dhaktor Muhammod Yunusor hañsé report zanaiyé dé yó asé. Endilla din bodin ocánti ókkol Rohingyar uore ói aiyédde ennanor babote Dhaktor Muhammod Yunuse cántir torof loiyóre gorí zaibo dé ennanore Rohingyar activist leader ókkole acá gorér en hoiyóre yó Bangladecór hókumotor hañsé elan goríyore aiccé dé yó asé. Arkanor decóitta Rohingya ókkolore ehónor thaimor mazé yó becá-becí ocánti gorí aiyédde ennanor babote yó Rohingyar activist leader ókkolor torfóttun dec duniyar hañsé yó elan goríyore aiyédde yó asé. Yián óiye dé Rohingya activist leader report. Arkanor Modhu cóorot asé dé 5 lombor maháldar mazé tákedde Rohingya musolman ókkolor thiañ, foicá, mobail, oinno kimoti sis bís ókkolore Mog bagir torfóttun aiyóre lutfat gorí lizar goi dé endilla hóbor ókkol Modhu cóorottún report di aiccé dé yó asé. Arkanor Modhu cóoror mazé asé dé Rohingyar farar bútore 5 lombor maháldar mazé Ogostor 10 tarík 2024-or hálotor mazé Mog bagi ókkole Rohingyar sis bís ókkolore lizar goi dé ennanore becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyédde ennanoddó. Endilla Arkanor zobinor Modhu cóoror mazé din bodin Mog bagiye drone ókkol loiyóre hámla gorí aiyédde ibár mazé yó becá-becí Rohingya ókkol Bangladecór ékule faraibólla kucíc gorí ailé yó cántir torof loi Rohingya ókkol Bangladecór ékule faraiyó nofaredde ennanolla buli kemot asé dé Rohingya ókkol becá-becí tarálla perecanir sáte yó elan goríyore aiyédde yó asé. Ogostor 5 taríkor hálotor mazé yó Arkanot asé dé Modhu cóoror uttoror manúic ókkol din bodin ocántir sáte címar mazé aiyóre foóñsce goi dé endilla Rohingyar family hodunore drone loi hámla goijjé dé íbattú becá-becí Rohingya ókkol zan árai felaiyé dé ennanor babote yó Rohingyar torfóttun elan goríyore aiccé dé yó asé. Ar dhákor torfóttun Ogostor 10 tarík biínna 11 bazedde thaimor mazé Bangladecór Kosbazar elahattún zaiyóre tákedde Rohingya musolman Bácancór Dhiya hóde ennanottún 23 zon Rohingya ekkán nou loiyóre sóforodde thaimor mazé nou ennan dhufónor zoriya Rohingya sair zonor moot óiye dé ennanor fúañti ena moot óiye dé ítara óiye dé Laila Begom, 45 bosór, Abdul Kader, 4 bosór, Azizul Hok, 5 bosór, Asmida Begom oddó tará sairó zon moot óiye dé ennanoré elan goríyore fulicor zimmadare aiccé. Yián óiye dé Modhu Bangladesh report. Arkanor Búdirong cóoror mazé asé dé Mog bagi ókkolor torfóttun Rohingya ókkolore dóriyoré dhál hísafe estemal goríbolla buli kucíc gorí aiyédde yó asé. Ogostor 9 tarík raitor thaimor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun Búdirong cóorot asé dé Sindong hóde ennanor mazé góliyoré 150 foijjonto Rohingya ókkolore dóri felaiyé dé ennanoré hóbor faa giyé. Arkan raijjor Búdirong cóoror Sindong Bangladecottún Rohingya dóijje dé éçe bútore 11 bosóijja fuain, 12 bosóijja fuain uddúa burá murubbi 60 bosóror uore umór óiye dé endilla yó asé dé ennánoré yó Búdirong cóorottún perecanir sáte ARC t report di aiccé dé ennánor fúañtiyana Rohingya ókkolóre Mog bagir torfóttún dóijje dé ítararé dhál hísafe estemal goríyoré Mog bagir age diyóre militari kounsile larái goríbolla buliyóre Rohingya ókkolóre dóijje dé ennánoré yó report faa giyé dé yó asé. Arkan raijjo Búdirong cóorot asé dé Rohingya ókkolóre eén gorí zulúm gorí aiyér dé óile Rohingya ókkol honó zagat zaibálla buliyóre yó lasta yó nofar. Arkanor decóitta Rohingyar uore Mog bagi eéngorí zulúm gorí aiyér dé duniyair torfóttún aijjó honó precar dedde yó nái. Arkanor decóitta Rohingyare basai loibálla ki honó dec toiyari nái néki eén hoiyóre yó Rohingyar zimmadar ókkole perecani zahér goríyoré aiyér. Yián óiye dé Búdirong report. Bormar decót Februari 1 tarík 2021 mazé militari kounsilor torfóttún ana tíng gorí baade decóittar uore ocánti di aiccé dé ennánolla buli National Unity Government, NUG hoiyóre hókumot uggúa bani aiccé dé íbat PDF ókkol becá-becí góliyóre decóittalla ham gorí zadde. Endilla PDF ókkolor torfóttún Bormar decót hámla gorí aiccé dé íbar mazé 75án cóororé NUG r PDF or torfóttún kobza gorí faijjé buliyóre yó NUG r toitta president Duwa Lashi La r torfóttún elan goríyoré Ogostor din elan gorí aiccé dé yó asé. Endilla Bormar decót asé dé KNPP r zimmadar ókkolor torfóttún NUG loi miliyóre militari kounsilore hámla gorí aiyér dé íbar mazé becá-becí militari kounsil ókkol mori zargói dé ennánoddú gáñthi ókkolóre yó becá-becí NUG e kobza gorí aái farer buliyóre yó NUG r PDF or torfóttún elan goríyoré aiccé dé ennánor fúañtiyana NUG r toitta president Duwa Lashi La dó NUG r bidec sozir Daw Zin Mar Aung or torfóttún decóittar maincór fúañti bálai gorí táki zaibo buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé NUG toitta president report. ARC News ore sóiya fúnoiya like, share, comment, subscribe goríya ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.